Kasihan deh. Hujan-hujanan. Lah kecewanya sama siapa? Mau kecewa sama siapa? Ayo, hah? Loh, apa salahnya Dufan? Hujan-hujan. Enggak salah Dufan, coba enggak ada atap di sekitar permainannya, enggak ada. Jangan ke Dufan. Ya. Trans studio aja udah kali ini. Salah gue. Harus bilang. Pak, tolong Pak. Apa? Basah semua. Pak, basah. Iya Pak, basah semua. Ayo karang hujan aja basah kok. Pak, udah paling bener hujan.